bless you, Lord. Nai lak zo mite. I thupi zo mite. Khai le, i le pan na ding ina, ngaihna ka nei ni maw. Topa hehpihna tawh kidim kong biak uh Pasian. Zan hun nuamte, nuamtakin nong tawlngaksak khit takteh, zingsang khuamak manpha cidam takin ka khanglo kim tek uh a, ko na ta teng hampha in, na thu nungta kikum dingin nong piaksa biakinn siangtho ah kikaikhawm kik thei ka hih man ka lung uh dam hi. Tuni a nangma min tawh ka kikopna uh, ka kikupna thute uh hong hehpih inla, na Kha Siangtho in ah hong makaih ta hen. Ka gen ding uh thu le late hong hehpih inla, ka zakna bilte uh le ka lungsimte uh hong hehpih inla, nangma thu nungtate ka sung uah tumin, nangma sungah khat a thakin khuavak thuman thutak ka ngahna uh hong hisak ta in. Minthanna pahtawinate nang tang tawntung ta in. Hih hunte patna pan a tawpna dong nong hehpihna tawh lungsim buaina, nawngkaina kuamah om lo, ka zawh siangtho nong ompih, nong zawhpih ding lunggulhin, Topa Jesu min tawh na hehpihna phat kawmin thu ngenin kong ki-ap uh hi, hong hehpih Topa Pasian aw. Amen. Khai le, khua bel vot pian ei, khua dam na sa lo ia. A lo mong ngak ma to. A lo he lo pian ka nung bon di bo. Khai le zan in ah, zan nitak a i kikupna, i mawhna khempeuh Topa Jesu in pua khin cih na tel uh hia leh? Pua khin, sihpih khin, paikhia khin. Na um uh hia leh? Na um uh hia? Tua hi leh no lakah thudong, hih bang dan thudong nuam na om kha uh hia? Tun na mawhna teng bei khin ai na leh? A bei khin na? Mai khin na? Siang maw? Tel maw? Khamuang maw? Jesu sep buang bel mai lo ci bang om dia? Hong pai bo le, lap lai uh ci e. Khai, i giate tawh khut kilen ding e. Tanpi nu siama niang cihsak ngei na dan ka. Tuni bel nang hong pai ngeingei mah ni te cia kong lam e ci ci ko. Ai, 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 ai. Khai le, khat vei na giate mah tawh na kilen un la nih le thum ciang. Tuni bel nang pen pelmawhna hong pai ngeingei mah ni te ka cih pai ci di bo. Nang pai mawk pen mite lamet khat hong pai mah hi teh. Amen. Lamet lo piang suak pong mawk hi lo hi teh. Amen. Khai le tuni na. Khai le zan a i gen na siang i theihsa mah ven. Pasian tuuno ahi. Mai ko gen leng hoih mah. Hello. Hih bang a thupha om zang lo a koih sik. Come on. Pai lo le lap lai uh ci. Lian seno a ci dai e. Kong hong khak ko le. Am lai ya. Ang lai nge le tua le. A mai lo. A pat pan nan zat zat tek leng hoih tek te maw. A bang sam koi na leu bang kigen gen ai ta kong na ci mawk leu piang lo dek. Inn nuai ang om lai ei lo te. Eng lo. Ei. Pai lai bang le lam lai ci. A lam lai vi ei le lang ei. A dang om lai nan na nunga. A nuang ka la ka om lai ei lo te. Om non lo ya. Na ka lam lai mai ya. Ya, sa na ma ci ba. Lam lai ci le. Na sa lua. Nong nui dan nong suah tang luk tong ba ce. Na nunga mi om lai ya. Oh ya ya. Nang pen na nung na ma a kual pawl hi ce. Na nung ang pai te thei lai nei te. A lang i om lai ya, om lai ci ma, om lai ma ci ma te. Ya nung a tunna hong zi ya lai, tunna na dimsak un la. Kua zong vot pian ina, na kinai pian ina, na kilumsak thi te ni bo. Cu ngai dan na nuam in ce. A nung ang pai te ngak pian lai di di. Ngak nawk ka to leu wei di ta ma to. Mei, no pawl. Mei. Na set pawl ta wei di no pawl lo. Om lai mat cei te. Om ka to tuak nai via le. Ai, ai, ai. Ka le tem kan ngak lai ni. A ngak zo te thupha ngah i cei te maw. Na mang aw ya tu zan. Vantung gam kong na mang kong na tung tau ya. Ai ke khol hell sung gua a bung tun lam gua ke ke le. Tua banga hell sung kong a bung tun lam gua na kiat kong na mang na man zen zen le. Pasian kiang pana mang lo ve doi mang bang hem nai ve. Jesu ni mo na pokin ai na le. Sawm siang kin. Hell peuhmah lei kisai vetvet nawn lo. Kisai vetvet nawn lo. I ut man zong hi lo, i ut loh man zong hi lo. Topa nong hepkhiatsak khin. Ai na. I mawt ka pak ta zong lim pak pa dia ki ve lam ciau. Muan mai ngel in ciau pak lam. Pai le hau no, lap lai uh ci, pai lai uh. Pai le no, oh, YP. A mai lam ah, a mai lam tan pawl, a thu tan pawl ngau ci, YP. Pai pai ya. Ang tan na nung a mi om lai ya. Om liak lo ho. Thangtate innkuan hong tun nak leh a kim i tiam. Kai le khat vei mah kici dih ngei, i gei a sia tawh kibansa dih ngei. Tungzang te pau leh bansa. Nang bel tu zingsang hong pai ngeingei mah ni te cia kong lamet hi ci dih vo le. Na gei a te kia. Khai le, zanitak a i thukhupna, Topa Jesu Pasian tuuno in ah i mawhna khempeuh puakhia in, sihpih khin, a sisan tawh sawpsiang khin cih i um hia le? Aina le? Um maw? Tua le tuni-a i et ding Lai Siangtho kammal khat en ni. Tun kong thugen kawmkawm un ah, kong thugen kawmkawm in ah, nong thudot nop uh tuamtuam zong na sungah hong suak kha ding hi. Tuate na ciamteh gige un la, denteh kei ka manteh hong dong lian leu cin kikum ding hiam? Johan masa a lian 1, a neu 7 bina. Bang khat maw. Hello. Hey, no ke no ke te nan ke pati ngei. Hey. Om kei le kidam om ni le. Ci kei le, pau pau kei le ci. Okay. Hih Lai Siangtho na ciamtehna ka nuang zui ko maw? Pasian Tapa. Pasian Tapa. Jesu Khazih. Jesu Khazih. A sisan in. A sisan in. Eite. Eite. Mawhna khempeuh. Mawhna khempeuh. Hong sawp siang hi. Hong sawp siang hi. Khat vei ci king ni maw? Pasian Tapa Jesu Khazih sisan in. Pasian Tapa Jesu Khazih sisan in. Eite. Eite. Mawhna. Mawhna. Khempeuh. Khempeuh. Hong sawp siang hi. Hong sawp siang hi. I mawhna bangzah sawp siang ci a i ta Jesu si in? Khempeuh cihte bangzah? A vekpi. Okay. A vekpi cih takteh tam ta leh, tawm ta leh, a vekpi ahi na leh. Na mawhna themcik hi ta leh zong hell gam tung ding hi veve na hi ve. Tawm ta leh, ahih kei leh, tam lua kisa hi na. Hih inn dim val let ahi phial zong a vekpi i sungah a huamna. Aman, Topa Jesu sisan in i mawhna khempeuh sawp siang a cih takteh, tam ta leh, tawm ta leh, a vekpi a sawp siang. Na um uh na leh, Pasian kammal cih na um uh hia leh, khat vei lai-a ci ahi ve. Martin Luther in ah mang mu ci. Tua leh a mang muhna bang mu hiam cih leh, a zum ah dawimangpa va hawh ci. Dawimangpa va hawh in ah tua dawimangpa in bang pua hiam cih leh, laibu lian mahmah a liang ko tawh pua vanvan gen paipih in ah. Tua leh Martin Luther, dawimangpa na laibu puak lian, sia bang hi peuhmah hia ci. Dawimangpa in ah, en le cin na thei kei de, ci vanvan in. A laibu pen Martin Luther sabuai tung khia hi ci. Tua leh Martin Luther in a laibu en leh, a laibu i thulu pa pen Martin Luther mawhna ci ahi ve. A laibu min pen bang hi ta, Martin Luther mawhna hi. A vekpi a en leh, a mawhna pi pen a nial theih ding om lo, a lungsim mawhna, a ngaihsut mawhna, a kampau mawhna, a mit tawh en mawhna, a zak mawhna, a gamtat mawhna, a vekpi ama mawhna pi pen ahi hi ci. A leh, tua teng maw ka mawhna ci leh, tua maw hi nai muang lo ve ci. Tua bangmah a lian mahmah laibu khat va paipih leuleu. A nuai a khia vat leuleu. Tua teng zong ama mawhna mah nei ve. Tua leh man ta hia, bei ta hia, tua teng maw ka mawhna ci. Hi nai lo ve ci leuleu. A dang khat paipih leuleu. Bu thum tak ahi ve. Tua leh, dawimangpa in dong ahi ve. Martin Luther aw, hih teng na mawhna ahi tam, na tel hiam? Martin Luther in, tel mah ing, hi mah. A cih khit takteh, nang hih zahtakin mawhna nei hi napi cin, a siangtho mahmah vantung gam Pasian gam ka tung ding hi na cih ngam pen mite a khemkhem hi lo na hi hiam ci a, a dawn, a dot leh Martin Luther zong tawlkhat pen a lungsim buai in a mai khing dektak ci a, a dette phawk khat nei dih ve. A lai a bawl pen la khia in a, laitui san dawh. Tua laibute tungah at hi ci. Johan a lian 1, Johan masa a lian 1, a neu 7 pihna. Pasian Tapa Jesu Khazih a sisan in keimah Martin Luther i mawhna khempeuh hong sawp siang hi ci-in laitui san tawh at hi. A leh dawimangpa pau thei nawn lo in a mai khing in lukun sa in a khan sung pan pusuak hi ci. Amen. Nisim in ah dawimangpa nasepna, nisim ah dawimangpa nasep a lian penpen bang hiam cih leh, Jesu sisan tawh a kisawp siangsa Pasian tate mawhsak den, ko den, zungkawk den, na mawh ve, na khial ve, na gina kei ve, na tuaci ve, zan nitak na ngaihsutna man kei ve, cih dan teng a kipan nisim a ko den, mawhsak den, kisuangsak den, a lam khat pan kisungsiasak den. Tua pen dawimangpa nasep. Tuni in ah dawimangpa in hong koko ta leh kisuang nawn ken. Amen. Amen. Zan nitak na tua ci ve, hong ci leh. Ci keng i cih na ding zong om tuan lo, zong ci kha mai ve. Ai na leh, ai na leh, ai na leh. Zan na tua man na pau ve. Pau mai, na pasal tawh na kitawng ve, na zi tawh na kitawng ve. Ai kei leh, na tua ci ve leh, a man lo ngaihsun na, na ngaihsun na ci. Hi mah ai zongin, Jesu sisan in sawp siang khin. Si lian le cin dawimangpa tang thei nawn lo. Tua mi tu ne, i deih, i belh, i muan pen i gamtatna hi lo, ei hoihna hi lo, Jesu sisan. Tua mi ne, i Tedim labu sungah bang kisak ai ta, ZBC sungah, keimah ka muanna a bulpi, Jesu si le sianthona hi. Adam thu teng ka um ngam kei, Jesu a min bek ka um thei. Keimah thinna Jesu suangpi, omna dang teng sehnel bang hi. Omna dang teng sehnel bang hi. Hih la puakte khawng in Jesu sisan i manphatna na tel mahmah hi mawk ahi ve. Nisima hong zungkawk, hong ko den pen dawimangpa. Hong kithasungsak, hong kisungsiasak, ei hong kisuangsak pen dawimangpa hi ve. Na tua ci ve. Uming na ciang na suaupi ahi ve. Zan nitak mah min na pau khial den mahmah na kikhop man lo. Na tua ci ve le, ci den tampi tak mah hong kawk den. Ei le ei, ei le ei nangawn hong kingawh, ka tua ci bang ve le. Ka kida kei ve le. Lawm lawm ci, ei le nangawn. I awm nang bek, i lu bek tawh bang tawh i ngai ngai ve. Ai na le. An tuni ah, nang le nang na ki-et lai siah, thanem ni teh. Jesu en in. A sisan a tawntung a din kicing hi. Amen. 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 Jesu si muang in. Topa zong singlamteh tawh bang ci ai ta, ka zo zo hi. A tangkona pen nang le kei a din a tawntung pan a tawntung a kicing ding a tangkona piaksak khin ahi ve. Kiso khin. Amen. Tua pen na mawhna kei bang mai maw mai lo? Siang maw siang lo? Amen. Tua pen na, tana i la sak pai ta. Bang tai ta na. Jesu lo khin ta, amah tung ka ba. Si bang sansa ka mawhna, vuk bang hong sawp ngo ta. Kuan lo kai ta. Lo nai lo maw lo khin. Jesu lo khin ta, Jesu lo khin ta. Si bang sansa ka mawhna, vuk bang hong sawp ngo ta. Sisan banga, guntui banga a luang buahbuah i mawhna guntuipi. Jesu si mal khat a tuk leh vuk sanga ngo zawi ta hi. Tua zahzah in ah Jesu si in vangliatna nei hi. Tua mi ni labu sung bang cisak i leuleu ta. Si sung vanglian, vanglian lamdang aw, tuuno sisan sungah, si sung vanglian, vanglian lamdang aw, a manpha tuuno si sungah. Hih i ZBC labu sungah laphuakte khawng pen a nak pianthak mahmah, Jesu si a nak tel mahmahte phuah hi ve. Halleluiah. Amen. Tate, zanin thukham thu i kikupkup leh i vekpi in mawhna i lam i kitelna, mawhna nak lian lua i lam i kitelna, ei le ei nangawn ki-en ngam lo dah dong le mawhna nei i lam tel i bang maw? Ai, tua bang sa. I labu sung bang le cia. Mawh neite Jesu ngai na ci leuleu. Mawh nei mahmah na biak Jesu ngai pawl hi sesai na. Na sia lua ci vo. Amen. Mawh neite en tuni pawlpi kong a mawh neite kong ngai pha lo biak maw. Jesu na ngai e. Amen. Amen. Tuni a i cih dia pawlpi i cih khawng pen mi bucing teng paina tawh i tuan khol lo hi. Khat veivei te na pawlpi pen sikan nei ding bailawh na sasa mahmah ding. Tua bangte pawl deih lo deih lo lo kong na cih leh gen ning khial hi teh. Hih pawlpi, i pawlpi leitung i pawlpi penpen vantung gam hi nai lo hi teh. Vantung mite pawlpi nai lo hi teh. A mawh nei teng mah kikaikhop na ding mawk ahi ve. Amen. A cing lo teng mah a kikhawl nimne ding hi ve. Ahi nimnem mah pai nenne dia Pasian koi hi ve. Amen. Amen. Na pawlpi sungah mi bucing vive khong na lamet le ve. Cik mah un a bucing cih bang om ngei lo dia cia na lungkim ni na cia. Ahi ci mah di pawl dang ei na cihcih thei le tua pen lungnop na hi ve. Amen. Amen. Na pawlpi tung khong zu khamkham khong a om lo le om ve. A lungduai mahmah om mahmah, a lungtom patpat khong om ve. Tua mah bangah, kimtaka a kipiakhia lungsim om mahmah, angsung thei pawlpi mi zong om ve. A huai om na sak pianpian zong om ve. Tua teng nitnen mah kikhawl hi a Pasian koi hi pah nai ve. Amen. A telsiam mi Topa'n thupha pia ta hen. Tuni pawlpi sungah mi pawlkhat pen dongkolh sa den kei ve. Ngai thei dia, i dongkolh i sak mahmah te Pasian itte mah nei ve. Amen. Ei zong Pasian hong it mah banga, kilawm lopi mah hong it mah banga, tua bang en dongkolh i sak mahmah te zong ei hong it bang mah a na it veve mawk hi ve. Tua bang i muh thei ding. Amen. Mawh neite Jesu ngai hi. Kei nangawn a mawhpi mah. Amen. Midang ci nai kei uh. Ei tek mah ai ve. Ai na le. Kei nangawn a mawhpi mah. Vantungah hong lutpih hi. Mawhna teng siangta in a. Amen ci vo. Amen. Mawhpipi mah le Jesu si in sawp siang ai ve. Kei nangawn a mawhpi mah vantungah hong lutpih hi. Mawhna teng siangta in a. I mawhna teng kuan sawp siang? Jesu si in sawp siang. Amen. Sa sa un, sa kikkik un, mawh neite Jesu in ngai hi. Hih thu tel tak tangko un, mawh neite Jesu in ngai hi. Tel tak a i tangko ding pen maita, mawh neite Jesu in ngai hi. Tel tak a i tangko ding pen ka pawlpi uah nong lut leh tua ci lo ding, tua ci lo ding, tua ci lo ding ci lo zaw hi ve. Na mawhpipi mah Jesu in ngai hi ci hi ve. Amen. Tuni a i pawlpi sungah mi nong kihtakna pen thukham tam lua i ciang ang kihta hi ve. I thukham teng kei bang Jesu pok hi lai lam tel lo. Upate nong na tel lo kha mawk ci cia ding. A pawlpi diu, a pawlpi bek hoih sam nong lua i cia. Thukham Jesu na pok hi lam upate nong na tel man lo cia. Thukham bek bek suai suai. Bailo tek kidim. Bailo tawh kidim lua pawlpi pen. Cik mah un a hoih ngei lo. Huai tektek. Tua cia a tang nihna la puak kuan mang na cia. Tun sin sung kisuang nawn lo, thukham mai-ah ka siangta, aman kei hong siangsak zo, thukham kalhna cin khinta, thukham hong kalh khempeuh Jesu in cin khinta. Jesu in hong losak khinta. Ei zuih zawh lote tang dia mah a zuih zo pa hong si khinta. Thukham kalhna cin khinta. Ai na le. Tua la a tang kikna, tua sak, a tang nihna sak kik ni maw. Tun sin sung kisuang nawn lo, thukham mai-ah ka siangta, aman kei hong siangsak zo, thukham kalhna cin khinta. Sa sa un, sa kikkik un, mawh neite Jesu in ngai hi. Hih thu tel tak tangko un, mawh neite Jesu in ngai hi. Amen. Hong pai in. A thu a ki, mai ta, bang dan e. Hong pai in, hong damsak ding. Na muangin a thu tak hi. A sia bel pen zong sang ding. Mawh neite Jesu ngai hi. A sia bel pen zong sang ding. I pawlpi pawh a i tel zawh loh mahmah hi pa lawmlawm i cihte nangawn Jesu sang ding ci lai hi ve. Halleluiah. Hi mu lawmlawm, lawmlawm i cihte zong Jesu sang veve ding ci nei. Halleluiah. A sia bel pen zong sang ding. Amen. Mawhneite Jesu ngai ing, sa sa un. Sa kikkik un. I sak kikkik ding, i gen kikkik ding bang? Mawhneite Jesu ngai hi. Hih thu tel taktang ko un. Mawhneite Jesu ngai hi. Nang mawh nei maw nei lo? Na nei le Jesu ngaih pawl na hi ve. Amen. Mawh nei maw nei lo? Tam maw tawm? Tua le Jesu ngaih pawl na hi ve. Na gialte nuihsan na, Jesu ngaih pawl na tak na hi ve ci o. Mawh nei lo khawng hong kikhawm kha nei le bel Jesu ngaih pawl pah lo na hi ve. Amen. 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 Tuni gen le i mawhna khempeuh Jesu si in sawp siang hi cih teh tam ta leh, tawm ta leh, a vekpi ahi na leh, thu a dongdong lai ni. I mawhna khempeuh, khempeuh ci mah. Khempeuh cihte bangzah? A vekpi cihte bangzah? Tampi, tawm ta leh, tam ta leh, gen lai ni. Tun mawhna khempeuh a vekpi cih tak ken a tam a tawm bekbek ngaihsun hi ve. A tam a tawm bek hi lo. Khempeuh ah, khempeuh ah a tam a tawm bek hi lo. A dang ka lam lai lo, na thei uh hia? A tam a tawm bek hi lo, a dang ka lam lai. Na thei zaw uh leh. Teng zong hi veve. A lian a neu zong hi veve. A vekpi zong hi veve. Thu dang zong la. A bul bang zong veve. Ok. Mawhna khempeuh cihte na ngai bo. A thupi mawk hi ve. A tam a tawm, a bul a bal, a na khempeuh, a pa bana. A hun ahi ve, hun. A beisa na mawhna a pha dia? Tu laitak na mawhna a pha dia? Mailam ah na mawh lai dingte a pha dia? Tua man mawhna khempeuh cihte a tam a tawm bek hi lo. A tawntung pan a tawntung dong a huam hi ve. A hun hi na. Amen. Thupi mahmah hi ve, hi ve na ngaihsun na le. Nung a beisa na mawhna khempeuh Jesu sin sawp siang cih na um uh hia le? Tu laitak a na mawh laitakte Jesu sin sawp siang cih na um uh hia le? Amen. Tua leh mailam ah na mawh khak lai dingte huam in na um hia le? A huam dia? A pha dia? Amen. Tua pen Topa Jesu sin i mawhna khempeuh sawp siang i cih takteh tawm ta leh tam ta leh bek hi loin a hun in a beisa tu laitak i mawh lai dingte a tawntung pan a tawntung a huam ahi ve. Amen. 1978 kum in ah Dimzang khua, tuklai khua gei, Phunom khua gei, Dimzang khua hih thu tentan piak ahi ve. Ka piak leh siate khat hong ding to lian. Siapa min bel hong gen dah ning, thei pah ning note. Ci la sawm maw. Siapa khat hong ding, hei Sia Mung Tawng, tua bang gen kei o. Jesu sin mawhna khempeuh sawp siang. Nung a beisa na cih zong sang thei mai. Tu laitak na cih zong sang thei mai. Ahi zong mailam ah i mawh nai lo lai, i mawh nai lo, i mawh lai dingte nangawn huam khin na cih sazen takteh hih khangnote a vekpi in ah lampial khin un ci ei, hong ci ei ve. Ka siapan a maisam tik tai heh mahmah hong dong ahi ve. Amah pen tuate nga si ai ciangah a pawlpi mite ahi lo a, a gamtat khak ding lau lo mahmah i tak ciang tuate dong bel hi mah ahi ve. Ken zong dong pah. Tua leh hi mah ei, siapa nong dot bel hoih mah ei. Na lunghimawhna hi mah ei. Ahi thu ka dong dong. Na nge le sia, ci mah lian kei ve. Tu lianin si lecin vantung gam na tung dia ka ci. Tung mah ning ci. Tua bang hang a tung ding ni a ka ci. Jesu sin ka mawhna hong sawp siang hi ve. Ma nei. Tua hi leh Jesu si in ka mawhna hong sawp siang cih pen cik a kipan um na hia le sia ka cih leh, tuma kha 6 lai-in ka um ci. Amau sia hi napi in kha 6 na sawp lai. Tuma kha 6 lai-in ka um ci. Ok. Tuma kha 6 lai-a Jesu si in na mawhna khempeuh sawp siang a vantung gam tung ding cih um in khamuang na hih leh, tuma kha 6 a ding tuni pen a mailam hi. Ahi na leh tuma kha 6 le tu kikal ah mawh nawn kikeu keng na ci ngam na sia ka cih leh, ngaihsun ci. Mawh e, mawh tham e, ci. Amah pen a ci ngo mahmah sia khat hi. A mai bang a si bang a san bang san tangtang kei ve. A mai le zum pianpian. Tua leh tuma kha 6 a dingin tuni pen a mailam hi lo hiam? Hi mah. Na mawh nai lote Jesu si in huam kei leh nang hell sungah tung kik ding hi lo na hiam sia aw ka ci. Tua leh man bang ci, ahi mah ve. Amen. Amen. Tun no teng thu khat tun dong ni. Na mawhna khempeuh a mai nadingin Topa Jesu in a sisan bua cih na um uh hiam? A um ten um ci vo. Um na leh na mawhna khempeuh a mai nadingin Topa Jesu in a sisan a buak laitak, a buak hun bang hun ahi tam? Tuma kum 2000 lai bangah a bua khol ahi ve. Ahi na leh tuma kum 2000 lai na Jesu in na mawhna mai na a si a buak lai ding. Kum 2000 khit ciangah a suak pan ding nang hong huam na? Hong huam na? Mailam ah i mawh lai dingte Jesu si in huam lo hi leh, Jesu a sih zawh, a si a buak zawh, kum 2000 khit ciangah a piang pan eite hong huam nawn lo ding ahi ve. Tua manin Topa Jesu sisan pen a tawntung pan a tawntung a dia a kimang dia kibuak ahi ve. Khut bengin Topa pah. Amen. Tua ahih manin tuni Topa Jesu si in i mawhna khempeuh a vekpi in sawp siang i cih teh, tam ta leh tawm ta leh ciang bek hi lo in, nung a beisa khempeuh, tu laitak khempeuh le hong pai lai ding khempeuh hun a ding Jesu si in huam hi. I telna le tel taktak na, Jesu si in na mawhna khempeuh hong sawp siang hi. Amen. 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 Hih bang i gen takteh, ka lai sai. Jesu si in ka mawhna khempeuh sawp siang khin a, tu laitak bek hi lo, mailam ah ka mawh lai dingte nangawn sawp siang khin a hi leh ka ut ut in gamta ning ei cih thu i lungsim ah lut hia leh lut lo ding ahi ve. Lut lo ding ahi ve. Pasian itna a tel taktakte ut ut in gamta ning ei cih dan lungsim kinei nawn lo. Gentehna bang tawh kibang? I nu itna i theih teh i nu deih lo in i gamta nuam lai hia? Gamta nuam nawn lo. Ahi zongin i nu deih bang khempeuh bel gamta zo tuan lo hi ve. I nu bel kha sasak nuam nawn lo ve. Hong it mahmah ahi lo thei cia. Ahi na le. Ahi a, a deihna khempeuh a kawi a mahmah vekin i zui zo tuan na? Zui zo tuan lo piang. Ahi na le. Ahi na le. I nu itna thei lo maw? Thei lo. I nu a kha sasak nuam kei maw? Cih bang hi nawn lo. Ahi a, i nu itna thei, i nu a kha sasak nuam hi nawn lo na piangin khat veivei teh ei lungsim deihna i tuat teh i nu lungsim tawh kituak lo in i nu heh kik thei. Hong hang kik thei veve. Ahi hangin pen ka nu hang ta peuh hen ci a gamta zong hi tuan lo. I nu itna thei, i nu deih bang nungta nuam min a piangin, ahi hang khat veivei i pumpi deihna zui kha zel, kizehpih kha zel. Ka pen i nu a langpan zong hi tuan lo. I telna le, i telna le. Tua manin tuni-in ah i theih ding ah, Pasian itna a thei khin nu, a thei khin pa in, tun ka mawhna khempeuh mai a, ka mawh lai dingte nangawn mai khin ahih leh ka ut ut in gamta ning cihna lungsim i nei nawn lo zaw hi ve. Kei zahtak Pasian it ahih leh a hih theih laiteng Topa deih bangin kei nungta ning ei cih pen hih kei ngaihsun ahi ve. Amen. Ahi na le. Ahi a, a tawntung a siangtho zo tuan khol lo. I ngaihsutnate nin kik thei, i lunggulhnate nin kik thei, i kampaunate nin kik thei, i mittangte nin kik thei, i bilzaknate nin kik thei. Oh, a tuamtuam zong kisem kha thei. A hi lo pipi thei pipi gega zong khial kik kik thei. Ai tuni a lungdam huai ah tua khempeuh Jesu si in huam khin ta hi. Khut bengin Topa pahtawi. Amen. Topa Jesu i sisan in i mawhna khempeuh hong sawp siang hi cih takteh a tawntung pan a tawntung a huam ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Amen. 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 Tua ahih manin mi pawlkhat in hong dong thei pahpah a, gupna kitan kik thei dia Sia Mung Tawng. Ken bel ci kei ve. Jesu um taktak khin na hih leh kitan kik thei in um keng a ci kei ve. Jesu i upte Topa'n bang pia hi ta? Mawhmaina, tawntung mawhmaina hong pia, khatna. Nihna bang pia lai? Tawntung nuntakna hong pia hi ve. Bang pia? Tawntung nuntakna ci sin ua. Tawntung nuntakna i cih pen ei hoih lai teng bek ahi na hi lo. A bei nawn lo ding pen tawntung nuntakna kici ahi ve. Ahi na leh bei kik thei leh tawntung nuntakna kici dia. Ahi mah tunin kei bang bel Jesu hong piak pen tawlno khat nuntakna hi mawk lo a, tawntung nuntakna hi mawk ei teh kitan lo ding hi ci-a a um pawl kei ve. Amen. Kei bang bel nang bang zong tua bangah a um ding hong deihsak kei ve. A lau kikkik dia pawl hi lo. A khut kua muanhuai sungah hong hum thei ve. Halleluiah. Tua manin la zong sa hi ve. Manpha si tawntung, manpha si. Bangzah bek manpha ci ta? Tawntung manpha. Manpha si tawntung, manpha si. Tun kei a ding manpha a si hang bek ka kha tawldam. Na kha tawldamna ngah khin hiam? Amen. I kha tawldamna pen i gamtatna hang hi lo, ei hoihna hi lo. Ei hoihna en kha leh nisim a lai kia den hi ve. Ahi tuni Jesu sisan en leng tawntung a khamuang hi ve. Ahi na leh. Amen. Tua manin tuni na mawhna tawntung a mai hia leh? Tawntung a mawhmai kua? Tawntung mawhmaina a ngah kua? Kei na ci ngam hiam? A pen a thupi penpen. Amen. A lau kikkik nawn lo ding. A lunghimawh biaibuai kik lo ding a Topa hong koih thei ve. Nang kiang na tin bel lunghimawh huai mah. Jesu sisan en lecin, singlamteh tungah Jesu en to lian lecin, a tawntung pan a tawntung a dia na mawhna thaman kipia khin ta. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Manpha hi hong luangsi vuk bang hong ngosak si tui dang ka thei kei hi. Bang dang hi lo Jesu si. Amen. A pha ka bawl hang hi lo, bang dang hi lo Jesu si. Kei in dikna ka ngahna, bang dang hi lo Jesu si. Manpha hi hong luangsi vuk bang hong ngosak si tui dang ka thei kei hi. Bang dang hi lo Jesu si. Amen. Manpha, tawntung a manpha. Vuk bangah a ngo nei. Tuni in en lecin, nang le nang ki-en lecin, na thanemna mu ni teh. Na lungtom baihna mu ni teh. Na lungsim man lo tomtom mu ni teh. Tuate en dia Topa nong deih nawn lo. A sisan en in hong ci. Halleluiah. Amen. Sisan a muh teh Topa lungkim ahi ve. Hebru a lian 9, a neu 22 ah bang ci ta, Hebru a lian 9, a neu 22 ah. Hebru a lian 9, Hebru a lian 9, a neu 22 ah bang ci ta, si kibawl loin mawhmaina om lo. Amen. Thu khat hong gen leng. Israel mite Egypt gamah kum 400 le kum 30 sal in ah sila in ah om uh hi. Ahi, Pasian in a suahtak ding nitak, a suahtaksak ding nitakin Israel innkuan simah tuuno khat a kosak. Tua tuuno si pen koi a tat ci ta, a zang liu gen liu, koi a tat ai ta. A bang tungah, a inn pualamah a bang tungah. Israel innkuante pen a inn sungah om. A yang a inn pualamah bang kitat? Sisan. Bang sisan? Tuuno sisan kitat. Tua sisan pen kua muh dia kitat? Egypt gam ah pai dingin ah, ta upa pente a thatlum dia pai vantung mite muh dia kikoih ahi. Ahi na le, koi lamah kitat? Inn sung lamah maw, inn pualamah? Inn pualamah. A innkuante na mu dia? Mu lo. Tua khat bang, pa, i vengte kap kei ta ve aw. Ku kei ta ve aw. A tapa u pen si, a tupa u pen si lai. Tun i vengte kap kei. Ei innkuan i si tam maw? Si na tat tak pi ia. Kei de, mesa inn sung pualamah mu lo ai ciam maw taw. A pa bang dong kei. Tan mah ve ang aw, tan mah ve ang. Ci kei de. A pawlkhatte bang lungkim mai. Tan takpi maw pa? Na ci takpi maw? I si ka de. Ci kei de ve. Si kei ni ta dang. Ci kei de ve. Bang a inn sung lam pan mu lo. Inn pualamah vantungmi muh ding. Tuni nang tungah Jesu sisan a kitat pen nang muh dia kitat hi lo hi ve. Pasian muh dia kitat hi ve. Amen. Amen. Khatveite, ha, gupna ngah takpi kai tam maw? Piangthak takpi kai tam maw? Ka ngaihsutna la a nin dandan lai maw ka. Kalpeuh la ka kiphasak kei lai maw ka. Nang hoihna en kha pahpah na hi ve. Ai na le. Hi, khatvei la, tua ka zuau theihte, ka zuau zuau lai maw ka. Ka duak huai amna lo, om nawn lo ka sak le, hong guk lut kuau kuau kuau. Aman lo lunggulhna ngaihsutna kong la, ka nei kuau kuau lai maw ka. Hi takpi ni piangthak ci leng ci ding kai maw le. Piangthakte lungsim lopi ka la ka nei ci, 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 ci. Na ci thei a ka ve. Na ci thei a. Thu ngen ding ci dong ka thadah ngaungau kei. Hi lai ve. Lup ding thu ngen bangte. Gim lo kai ta. Topa mangpha maw cin lo suk ia. Thu ngen nan lo. Ai na le. Khat veve, an nek thu ngen bang mangngilh lailai. Ka kial lo ta ia, hap suk ka. A lang koi tu, ka thu ngen ding la ka mangngilh a ci sa. Ai na le. Tua i ciang a. Nang na ki-et khak teh. Dena, inn sung lam pan a sisan pen, inn sung lam pan kimu lo cia. Nang le nang patau. Si tat di ta maw, tat pi ta, tat. Si i kong biang a tat tak maw, maw, tat tak lo pa. Tat tak pi maw, ci pha pha, a dot mahmah. Ei le ei ki-et le khamuan lo ring tampi tak om hi. An tuni a khamuan ve, na inn pualamah nang muh lo ding. Pasian muh ding Jesu si kitat hen ta hi. Amen. Tamen la bu song hi. Tuuno si tawh na kisawp siang maw. La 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 la, la la la. Tuuno si tawh na kisawp siang maw. Ai na le, Jesu si khatvei na up le, khatvei limtak a na up khit le, a tawntung a ding kicing hi. Amen na ci thei uh hia? Tua papi ban, koi, ka tate, na up tua bang a um lo a, na pa um dongdong lo le, na up na ding khatvei mahmah va tat kik ni cia, tat kik a kul na. A kul na. Na um um lo a, um dongdong le, koi, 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 khatvei i tu khat go kik nin, va tat kik nin a ci buaibuai na. Ci lo. Va pusuak le kigo lum lai kha ding ahi ve. Tua lo si pua, pua om tai cia. Tat kik kul lo. Khatvei tatna tawh a tawntung ding kici hi. Jesu si limtaka a um a muang khin nei leh a tawntung a ding kici hi. Na tel uh hia leh? Tel takpi maw, tel takpi lo? Nang kian le cin koi. Piangthakte ngaihsutna hih bang hi kei ven teh aw. Ka kam zong gilo lalai deuh mahmah. Ka mi totnopte zong kikhel tuansak kei ven. I gamtat kikhel tawh kisai lo. Jesu si tawh kisai. Kikhel leng bel hoih sem. Ai mah tuni i kikhel zawh mana Pasian sang hi lo. A si a muh ciang sang. Hong en leng teh, hong ngen ngen. I te i lah lu minamte tuan tangin bangin suaktasak. A bang tunga sisan bekin suaktasak. Ai na le. Amau lungsim hoih le hoih lo tawh a kisaina. Kisai lo. Hoih lo lua kisa nupa khat bang pen a inn sungah kilai banban ci zen lo. Ai ang inn sungah bang hiam kilai in kiphuai ke nupa ua. Pasal. Ai ang no nupa kitawng uh cin na tapa upa pen sia no kici tuan na. Kici lo. Bangin thu gen. A bang tunga kitat sisan bekin thu gen ai ve. Amen. Amen. Na nupa ua na kitol le kitol lo kisai lo. Ai zong kitawng kei le uh cin bel hoih zaw ve. Bang hang teh na innkuan na lung uh nuam zaw dih ve. Tong seh li pongkan kisai ka tuan sang nuam zaw. Ai na. Amen. Kitawng kei le uh cin kua hampha ding, no hampha ding i lel nei ve, no na lung nuam nei. Ai na kitawng man ua na gum na tan ding ci bang hi zenzen lo. Kitawng kizan na ci lu na kiphih kei phial zong gupna tan tuan lo. Bangin sai bek, Jesu si in sai bek ahi ve. Amen. Tawng ka ci te kitawng ding hong ngapi hi zenzen lo kai. Kitawng kei le cin lo bel lungnuam zaw ding. Ai na le. Ai zong i gupna tawh bangmah kisai lo. Amen. Tu no piangthakte. Piangthak ci, en na hi pa, a thak leklek diam na ci. Na, pawlkhatte pen, na gilo, ngei ba gilo khamai thei. Ai na le. Ka ciak tawh pawlkhatte ci. Sia Mung Tawng aw, ko khua pen, piangthak ka ci tatate gilo ci. Piangthak ka ci tatate gilo ci. Gilo le gilo lo tawh kisai lo, Jesu si tawh kisai hi ve. Gilo kei le bel i vengte nuam hong sa zaw deuh ve. Hong thuak nuam zaw deuh. I vengte tawh kilem zaw deuh ve. I gilo le gilo lo te pianthakna tawh bangmah kisai lo. I pianthakna nuntak tawntungna i ngahna, i mawhna maina pen Jesu si bek tawh kisai hi ve. Hihte limtak a khen thei ding Topa'n thupha pia ta hen. Amen. Amen. Ko khua piangthak a ci tata pen duhop huai hong. Leiba kin lo teng piangthak teng hi ci. Um mah in. A ci lel kai ve ken ve. Amau ve kei kiang khel ua kin ei ken ve. Um mah in ci lel kai ve. Leiba kin le kin lo tawh zong kisai lo. Kin le cin men in na thugen sang thei zaw deuh ve. Leiba kin lo, leiba lo lo na ci teci sawm vei na panpan kuamah um lo. A mawkna ci ei ve. Bang hang, na leiba kin lo hang ei ve. Na leiba bang lo siausiau le cin men min na thugen zang zaw nuam zaw deuh ve. Ai un, tua na leiba kin le kin lo na hanga mi nong san thei lo man bek hin Pasian in bel nang sang veve ei ve. A sisan in i mawhna khempeuh sawpsiang ahi ve. Tua manin a dang dinmun khempeuh pen sehnel ahi ve. Gamtatna hoih i suan khawng, lungsim hoih i neih khawng, leiba kin khawng, lungduaina khawng, hoih mahmah. Ai a, tuate nong gum hi lo, tuate pen sehnel ahi ve. Dinna suangpi a mun kip muan ahi ve. Jesu sisan bek ahi ve. A khentel thei ding Topa'n thupha pia ta hen. Amen. Tua manin ei Zomite in piangthak i cih takteh, zu ne pan ne lote khawng a piangthak i ci. Tua pen piangthak hi lo. Zu ne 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 lo ahih man piangthak hi lo. Gamtatna kikhel hi bek ahi ve. Zu ne lo a hell gam tung ding tam khia mahmah. Vantung gam tun nading pen zu nek le nek lo tawh bangmah kisai lo. Jesu up le up lo bek tawh kisai hi. Amen. Amen. Vantung gam tun nading gen ding pen zuau thugen a gen lo tawh kisai vetvet lo. Jesu up le up lo tawh kisai bek ahi ve. Thu ka hong gen. Thu ka hong gen. Arjun Singh a sih lai-in a vei le a tak ah migilo mahmah nih kikhaikhawm ahi ve. Guta, damiah, mi that nih amau kikhailum khawm. Zong-ah kumpite in mi singlamteh tawh a khailum tak uh teh mawh a sa lua mahmah uh a tak ciangin vantunga om dia zong kilawm lo, leitunga om dia zong kilawm sa nawn lo uh a tak ciangin van le lei kikalah khailum hi, ci sa ci. Kuate khailum? A mawh lua mahmahte bek kikhailum ahi ve. Mawh nei lo pa Jesu hong kikhailupna pen, a mawh lua mahmahte dinmun ah hong kikhailupna pen nang le kei mawhna a puak hang hi zaw hi ve. Amen. Amen. Tua pen Topa Jesu singlamteh tawh a khai ginggen pen sik tawh kilh na sak khak leh sik tawh kilh hi lo zaw hi ve. Na mawhna na khai hi ve. Nang hong itna na khai hi ve. Kei hong itna na khai hi ve. Aina le, aina. Singlamteh tunga kikilh ci, sik tawh kilh na sak khak leh kei hong itna hi, na, na, na. Kei hong itna hi, Jesu a khai ci ve. Amen. Sik tawh kilh hi lo. Ei hong it luai man i mawhna na khai ve. Amen. Amen. Tua pen tuni-in ah Pathian naute, singlamteh tawh Jesu sepna pen a tawntung pan tawntung kicing. Ei hoih le hoih lo tawh kisai lo. Amen. Tua leh mite a nuai pan zah ko Jesu. Nang Pasian tapa na hih leh nang le nang kikum inla, tua leh ngum nung, ci ko ko guai ve nuai pan. Pakate, nang gumpa na kici a, gumpa na hih leh nang le nang kigum masa phot dih ve. Tua leh ko lam kong um kei ding uh maw, ci ai ve. Aina le, a nuai pan zah ko ko, aina le. Tua bang zah ko ko le, a gei a, a gim mahmah a kikhailum dia kikoih. Mi mawh gel in zong a vei lam a pan, nang gumpa na hih leh nang le nang gum kigum inla, ko zong hong gum dih ve, ci ai ve. Aina le, a cih tak ciangin a tak lam a pan bang ci ai ta? Lawm, tua ci pau kei ve. Nang le kei i hih leh i mawhna hanga hong kithat hi. Amah ahih leh mawhna nei lopi a a si hi. A lawmpa tai phei ve. A sim kha kei ve. Tua khit teh, tua a lawmpa cih khit teh tua tak lam a pan bang ci ta? Topa aw, na kumpi gam phut dingin nong pai kik teh kei hong mangngilh ken, ci ai ve. Tua cih leh tua pa kiangah, tak lam a pa kiangah Jesu bang ci ta? Ken a man takpi kong ci-in ah, tuni-in nang tawh Paradis ah i om khawm ding hi. Amen. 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 Tua singlamteh tungah kikhai gel, Jesu pang tungah kikhai gel ve, a mawhna uh kibang ai ve. Ahi a vei lam a pan Jesu um lo. Zah ko. A tak lam a pan Jesu um. Denteh a si khawm tektek ding, denteh a kivui khawm tektek ding hi napi, tua tak lam a pan bang ci? Jesu pen a si hang tho kik dingin, a bei nawn lo ding, kumpi gam phut ding pai kik ding pa ci um ai ve. Amen. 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 Singlamteh tungah si khawm tektek hi napi in Jesu a muhna uh kibang lo. Vei lam a pan midangte muh bang a mu lel. Ahi zong tak lam a pan a si tektek ahi hang, tua Jesu pen mawh nei lo a si ahi lam thei. Amen. Khatna. Nihna bang ci, a si-in a kivui tektek a, Jesu pen tho kik dingin, a sia nawn lo ding, a kumpi gam phut ding a hong pai kik ding pa hi lam tel ahih man, Topa, na kumpi gam phut dingin nong pai kik teh kei hong mangngilh ken, ci ngiat ahi ve. Tua a upna in Jesu in bang ci, thakhat tawh bang ci ta? Tuni-in nang tawh bang ci ta? Paradis ah i om ding. Paradis ah i om nading nang damdam na kikhel ve, dong ci tuan lo ve. Mi na na guksak teng na kisik ve, dong ci lo lai ei. Nang i zah tak a mawh, nang i zah tak a khial, nang i zah tak a mi that pa, nang i zah tak a mi gilo pa. in kong ngaihsun kei ding maw zong ci lo. Jesu a up phetin pasal i kikamciam ahi ve. Tua manin ah nuntak tawntungna, vantung gam tunna pen gamtatna tawh kisai vetvet lo. Jesu up le up lo tawh bek kisai ve. Amen. Jesu na up phetin thakhat in nuntak tawntung a ngah na hi ve. Tua manin ah i labu sungah bang ci hiam? En un, hing ta un, a kikhai mipa en in hinna ngah ta un, thakhat in hinna pha ngah ta un. Bangtan vei sawt ding ci ai ta, hinna pha i ngah na ding. Thakhat in ci sin ua. Thakhat in. Thakhat in ci phet sa ngah pah ahi ve. Jesu na up phetin nuntak tawntung a ngah na hi ve. Na gamtatna a kikhel dikdek khit teh, zu na nek nawn loh takteh, za na tem nawn loh takteh, zuau thu na ngen nawn loh takteh, na guktak nawn loh takteh, hi lo, Jesu na up phetin. Bang hang? Jesu pen tua na mawhna khempeuh a pua pa ahih ciangin, tua na mawhna khempeuh hong lohsak pa ahih ciangin, tua na mawhna khempeuh hong sawpsiangsak pa ahih ciangin, amah na up phetin thakhat in nuntak tawntung na ngah na hi ve. Amen. Tua lam na thei lai uh hia le, sepi sungah. Ina ka sak pen. En un, hing ta un, a kikhai mipa en in hinna ngah ta un, thakhat in hinna pha ngah ta un. Thakhat a hinna pha kingai ve. Nuntak tawntung kingai ve. Damna mah cina. Ta singlamteh tungah damiah pa kiang. Nang i zahtak damiah tai, mi that pa, mi neihsa sut pa. Mi na bawlsiat teng bek themkhat thuak phot ta dih uh a cina. Ci lo. Jesu a up phetin pa za dih thakhat a kiciam ahi, kikamciam pa ahi ve. Halleluiah. Tua manin nuntak tawntungna ngahna, pa za dih gamtunna, vantung gamtunna pen thu dang tawh kisai lo. Jesu um maw, um lo maw tawh kisai. Amen. I telna, i telna, i tel takpi na. Amen. Bang hang hiam cih leh ei mite diakdiak in piangthak i cih leh a na khempeuh thak dia lamen hi dek suai lo. A na khempeuh hong thak zo leh pen i deih pen hi mah. A hiang tua peuhmah pen i ngaihsutna a man hi lo. Pianthakna, nuntak tawntungna ngahna pen Jesu up le up lo bek a kisai. Amen. Amen. Ei mite bangin piangthak ci napi in khat veivei a tua ci deuhdeuh ci khong, tua ci lailai khong ci. Tua pa bel a piangthak hang um khang ci khong. Tua nu bel piangthak a ciang a zuau gen ngeina mah gen um khang ci khong. Nang mi thugen dia kua nong seh? Nang thugen dia kua nong seh? Thugen pen Jesu um maw um lo cih bek tawh kisai ve. Amen. Jesu a up phetin pa za dih kikamciam. Amen. Topa Jesu bang ci ta? Keimah in lampi ka hi hi. Nuntakna lah ka hi a, thuman thutak lah ka hi hi. Kei hong suang loin kuamah Pa kiangah a tung kei ding hi. Tua manin Pa kiangah tun nading lampi khat bek om, Jesu bek hi. Amen. Gamtat nai kei, hoih nai kei. Hoih nai leh i ngah loh dan ding zangzah ken kikum kina. Thukham khat zong a zui zo lote. Thukham tawh kisai na lai kiden kei te. Ahi tuni thukham i zuih zo lo, i lai kia khempeuh Jesu in pok khin ta. Jesu in lo khin ta ci. Na up phet a nuntak tawntung a ngah na hi ve. Halleluiah. Tua manin ei mite na ka ve te. Gamtatna le gupna pen gawm in ah, thei lo kala gawm kikkik in, a piangthak ciang hi in um khang, hi in um khang. A duh huaiam ngei mai, huaiam lai cici. A cici pa, a cici nu zong huaiam veve nai ve. Nang a kithei lo bek, min huaiam sa lo dih bek. Na pau kaka hang. Min a thanemna muhna tam mahmah dih bek. Hong gen le heh ding na ciang kipaupih lo bek. Amen. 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 Na heh sia sam cia. Hi ci koih lel ni, kei tu kisai kei cia, kei koih koih lel ni na. Nang mi na ci sang nang a uang zu lai na. Amen. Amen. Thanemna kong mi a kawk ding. kuaman hong koih nawn kei ta hen la, nang Jesu na up leh nang gupna mah hi lel na hi ve. Amen. Mi khawng bansit thapai. Kuan sa hi ta, kuan sa hian si ta nang ciang hi lei mah. A vei lawmte khat ci kha kai ve. No pawlpi pen kong it ette zong manlah mahmah zong Pasian a ding kipia kha mahmah bel kisa ve uh cin. A yang kong it ette kha vai mahmah kei ve uh to no pawlpi. Lumu yi bekbek a diangdiang hong sa mai pen ci ka dih dih ka dih ka. Ka cih leh man kam khat hong dawng ziau in hong sat pai ahi ve. Bang ci dawn hiam cih leh, Sia Mung Tawng, no pawlpi bel gupna hawm, gupna khuaitan ciah dinga hong kiseh hi zen leh, kei ka hi zong ka pawlpi bup bel gupna ngah lo ding pawl ka hi ve bawm maw. No pawlpi khuaitan, gupna khuaitan ciah hong kiseh lo ahih man hampha lai ung hi. Hong kiseh hi a, na mahmah. Hi mai mah tawh. Ka mawk pa maw hi. Ka hi bel pil ta ding e ci. No pawlpi bel lumu zi bek hi ua na na sep uh. Khavai kei uh teh. Bang ci kha se piat puat kai ciang. Aman bang ci pah. Sia Mung Tawng, no pawlpi bel gupna khuaitan ciah a khia ding a Pasian hong hi leh ko bel na khuaitan lak uah pa zo kei mah nung e. Ahi zong tuni in bel no pawlpi gupna khuaitan kawm dia Pasian seh na hi lo uh. Ka hamphatna uh hi. Hong ci kiau se na. Pil ta ni ngei a ci. Tua hi ute naute, mi gupna ngah le ngah lo kawng sai se ken. Nang na ngah le lungkim inla. Na deihsak le a mawhna thanemna kawng gengen sawt se nawn kei sawt na. Jesu nang it hi peuh cici le le ci. Hong tel zaw dih hi. Halleluiah. Mi na va cih piat kuan le na hong kicih nading tam lua. Hong kici nai lo bek. Amen. Halleluiah. Lawmte pau le mite tung kawng saila va semsem a ni. Amen. A upna Jesu tung bek kinga ta hi. Halleluiah. I telna le na mawhna mai maw mai lo? Siang maw siang lo? Gupna tawntung a ding kicing maw kicing lo? Amen. Nang hoihna maw? Amen. Nang dikna maw? Nang lungsim hoihna maw? Dik lo. Jesu hoihna bek ahi ve. Jesu hoihna. Jesu sanam bek ahi ve. Amen. I kingak nading a bulpi Jesu si le sianthona bek ahi ve. A dang thu teng uk ngam ding hi lo. Ei hoihna khawng en leng tuni a pen hoih dendan. I kam bang siam daudau. Denmate i ut teng pau giam dia pi pa le ahi ve. Kizang thei lo, kizang thei lo. A tawntung a kimang le kizang thei pen Jesu sisan tuk hi ve. Tamen hi thu pen. Tuni a kong gen thu pen. Gupna na ngah khit teh, ka mawhna teng Jesu in pua khin na cih teh, na kitel semsem na dia kong gen ahi ve. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Na tel uh hia le? Na tel uh hia le? Amen. Tun thu ka dong gen ning ina. Dik kisakna thu gen noi. Na bek pen dik kisakna ci sin ua. Ci lai bo. Kawlten tua pen ci ta ဖြောင့်မတ်ခြင်း. Ai na le. Kawlpau bang ci ta ဖြောင့်မတ်ခြင်း. Mangpau a righteousness. Ci sin ua le no American te. Righteousness ci sin ua le. I khuapihte pau ci dih ni. Righteousness ci dih bo. Righteousness. I khuapihte pau hi, i theih kei le buai ding i te. Singkol pau ni. Righteousness ci dih bo. Kawlpau a ဖြောင့်မတ်ခြင်း. Ei pau a dik kisak. Dik kisakna ngah, ai kei le ဖြောင့်မတ်ခြင်း ngah, ai kei le righteousness i cihte bang hiam cih leh, khatvei mahmah zong a mawh ngei lote midik kici hi. Khatvei sunsun a mawh ngei leh midik hi ngei nawn lo. Amen. Khatvei mahmah zong a mawh ngei lote pen ဖြောင့်မတ်သောသူ, righteous, ai kei le midik kici hi. Tua leh leitungah khatvei mahmah zong a mawh ngei lo mi om na leh? Om lo. Tua pen Lai Siangtho in bang ci ta? Midik a om kei hi. Khat nangawn a om kei hi. Leitung mite midik om lo. Khat tapa om lo. Ahi zong leitung mi ah a piang ngei khat bekbek dik ngei, tua pa pen Jesu ahi ve. Amen. Amah bang dingah dik? Hong suah phetin Adam khaici pai lo. A nu nungak siangtho Mary naubu kawmin Kha Siangtho tawh hong gai-in hong suakkhia a siangtho Pasian Tapa ahih manin Adam khaici kihel lo ahih manin a mawh lo Pasian Tapa Jesu hi. Amen. Nang le kei pen mi a i pianna pen Adam khaici pana piang ahih manin ut ta leng mimawh, ut ta kei leng mimawh. Ahi na leh kuamah hilh lo sa zuau thu gen thei. Amen. Amen. Kuamah hilh lo sa zuau thu gen siam. Kuamah hilh lo sa duhawh phuaiam siam. Kuamah hilh lo sa kisaktheihna dan khawng siam. Kinei thei da. Kuamah hilh lo sa bangmah lopi mah kiphasak lanlan hi lai. Kuamah hilh lo sa a man lo lunggulhna tuamtuam kinei hi ziau. Bang hang? Adam suan hi mah ve. I pian lim tua hi ve. Ahi Topa Jesu pen nungak siangtho Mary gil sung panin Kha Siangtho tawh hong suak a siangtho Pasian Tapa ahih manin a neu a kuan zuau thu gen lo. A khat tawh mawhna ci mahmah zong themcik khat zong a nei ngei lo Pasian Tapa Jesu ahi ve. Amen. Midik pen Jesu ahi ve. Tun Lai Siangtho mun khat sim ning, tua ka nungah hong zui vo maw. Korintu nihna, Korintu nihna, Korintu ci ka bang cia. Ka mang lai na ni bang Korintu nihna a lian 5 a neu 21. Korintu nihna a lian 5:21. Ka nungah zui, hong zui maw. Bang hang hiam na cih uh leh, Bang hang hiam na cih uh leh, Pasian in, Pasian in, mawh nei lo mi, mawh nei lo mi, Jesu Khazih, Jesu Khazih, eite tang dingin, eite tang dingin, mawh nei a suaksak hi. Mawh nei a suaksak hi. Bang hang hiam na cih uh leh, Bang hang hiam na cih uh leh, eite in, eite in, tua mi, tua mi, Jesu Khazih hangin, Jesu Khazih hangin, Pasian dikna, Pasian dikna, i ngah nading ahi hi. I ngah nading ahi hi. Amen. Amen. Bang ci ta, Pasian in mawh nei lo midik Jesu a tapa kua tang ding ci ta? Eite lakah nang na pa hia? Kei ka pa hia? Eite tang ding bang ci ta? Mawh nei suaksak Jesu pen. Bang hang? Eite in, eite lakah nang na pa hia? Kei ka pa hia? I vekpi in pa hia? Eite in tua mi, tua Jesu Khazih hangin Pasian mai-ah Pasian dikna i ngah nading hi ci ve. I telna ve. I telna. Tel maw? Amen. Gentehna khat hih ni maw? Hong pai dih. Tana Topa Jesu a kineih pen pai dih leh. Ta ciang. Nang pai dih, nang, na min bang ko te. Kuan san sil pen. Son nu, pai dih. Pai dih, hong pai mawkmawk kei un la. Ok. Ok, pai uh son, hiang pai uh nang. Hong pai photphot aw. Nang kei lam dih aw. Kei na tawi aw. Na, na tawi in la, na kol dih aw. Kei, kei tua na Lai Siangtho kong kop dih aw. Hiah, lawmnu Son Hung pen eite mawhna, ei mi mawhte ci mai ngei kei dina. Hih pen ama mawhna, data ka mu khin ang mate, kua mawhna? Son na mawhna. Ai na le, hiang ama koi da tung ni. Ama pen Topa Jesu ci ni. Zan tak a kua Topa Jesu ngah kei tu dong. Tenten yang pi biak tai lo hi. Jesu mawhna nei ngei na. Zuau thu a gen ngei na. Jesu dikna. Mawhna khat vei zong neih ngei lo ngantheihna. Mangte pau le righteousness. Kawlte pau le ဖြောင့်မတ်ခြင်း. Dikna, dik kisam maw. Jesu ah maw. Jesu pen in mawhna nei lo, a yang dikna hau mahmah. Ei leitung mite in dikna khat zong nei lo, mawhna ciang hau mahmah. Dikna lamah ei zawngkhal, mawhna lamah hau lua. Ai na le, ai na le zawn. Tun, ai maw. Tua i Lai Siangtho simna khat vei zui kik o, tun na tel na ding. Bang hang hiam na cih uh leh, Pasian in, Pasian in mawh nei lo mi Jesu Khazih eite adingin, eite adingin, ei mimawhte adingin, tua Jesu Khazih pen mawh nei suaksak. Bang hang hiam na cih uh leh, eite in, eite in, tua mi hangin, tua Jesu hangin Pasian dikna i ngah nading ahi hi. Amen. Tu, Topa Jesu leitung pai pen bang hih diang pai ci ta zan in ah, i mawhna a puakhia dingin. Ci pah uh, bang diang pai ta? I mawhna a puakhia dingin. Tun Topa Jesu i mawhna pua maw pua lo? Pua. Na pua uh lo. Jesu pua uh. Nui mawk kei la na mai beng na gumsak te. Jesu ci te. I mawhna pua maw pua lo? Khat vei ci pah kik uh. Bang hang hiam na cih uh leh, Pasian in mawh nei lo mi Jesu Khazih eite adingin mawh nei a suaksak hi. Puakhia maw, puakhia lo? Amen. Tua leh i mawhna bek a puak khit takteh, i mawhna a puak khit bang ci lai? Bang hang hiam na cih uh leh, eite in, nang na pa hia? Kei ka pa hia? Hia amah pa hia? I vekpi a pa maw? Eite in tua mi hangin, tua Jesu Khazih hangin Pasian dikna i ngah nading ahi hi. Amen. Tu-in ah i mawhna Jesu in pua. Ei tung palak hia? Pakite, pua bek hi lo bang ci, amah Jesu in khatvei zong a mawh ngei lo, ama dikna ei dikna hong suaksak. Amen. I mawhna pua, ama dikna ei hong pia. Na tel hia? Eite in, ci bo. Ama hangin Pasian dikna i ngah nading ahi. Amen. Tanan tu dikna ngah maw ngah lo? Righteousness ngah maw ngah lo? ဖြောင့်မတ်ခြင်း ngah maw ngah lo? Tua ဖြောင့်မတ်ခြင်း, righteousness, dikna cih pen bang? Khatvei zong mawh ngei nai lo cih ciaptehna hi. Amen. Jesu na up leh na up phetin na mawhna mai bek hi lo, ama dikna thakhat thu-a ngah na hi ve. Amen. Khatvei zong a mawh ngei nai lo Jesu dikna nang a khawn kong hang kipia hi ve. Amen. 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 Na telna. Amen. Tua ahih manin ah i lep le masa. Thuman puanpi tawh kei hong tuam ta. Phat loh thei lo, hei, yan loh thei lo, Kha Siangtho hong le. A Kawl la bang ci, ဖြောင့်မတ်ခြင်း ဝတ်လုံ ခြင်းလွှမ်းခြုံ ပြီး မချီးမွမ်းဘဲ ဟေ့ မနေနိုင်ပါ ဝိညာဉ်တော် ဆင်းသက်. Jesu dikna puanpi tawh nang hong kituam ta hi ve. Amen. Na muh theih loh hang, na feeling a kah theih zenzen loh hang, Pasian muhna pen midik hi ta na hi ve. Midik cihte bang, khatvei zong a mawh ngei nai lo a ciaptehna a ngah na hi ve. Lam khat pen Jesu dikna pen nang dikna kiciamteh ahi ve. Bang hang? Aman i mawhna pua, ama dikna ei hong pia ta. Jesu hangah ei midikte hi ta hi ve. Amen. Amen. Khut bengin Topa pahtawi. Kawl la bangah i sa ngei lo hi lamah na sa uh hiam ding a. Tua la khat sungah bang hi ta. ညစ်ပေတဲ့ ဒီအပြစ်ဆုံးများကို အသွေးတော်နဲ့ ဆင်အောင်ဆေးခဲ့ပြီး ဖြောင့်မတ်ခြင်းအမွေအား သူအပိုင်ပေးခဲ့။ A cihna leh i mawhnate aman pua in ah, ama dikna pen ei a pai a tawntungah i neih ding pia ta. Hong kawm zong ci lo ahi ve. Hong kawm maw? Hong kawm hi lo. Sawmnu ahi na. Sawmnu. Jesu dikna na ngah ta hia? Ngah. Hong kawm maw? Na luah ding pia. Na luah ding. Hong kawm bang leh, sawmnu. Ya, ka dikna hong kawm hi ngei ho. Na gitloh dingin la kik ding kai maw? Ci ding ai ve. Amen. Amen. Na pasal khawng tawh na kiton dingin la kik ding kai. Na tate khawng na kiupak dingin la kik ding kai. Ci lo ai ve. Amen. Ei dikna ei ai na tawh kisai maw, kisai lo? Kisai lo. A tawntung a dikna pia ai ve. Sipipa puan hoih tawh kizem a, monu kisepna suang manpha, tua bang tekin Topa nong zem ta. Topa hoih, a Pasian hoihna lamdang hi. A manpha pen tatkhiatna puanpi in kei hong tuam ta. Nun kilamdang, pian kilamdang ta. Thuman puanpi tawh kei hong tuam ta. Phat loh theih loh, hei, pian loh theih loh, Kha Siangtho hong leng. Bang ci ta a lam a la. Zipipa puan hoih tawh kizem a. Zipipa, mo kite dite, mopa puan hoihna. Na se luai ve. Kei bang ka kiten lai ua. Nei lo pipi Tahan a lawmte ka di kho kawm. Silen lan ke. Kawm bekbek tawh. An tawh pen Jesu hong kawm hi lo, hong piak hi na. Amen. Zipipa puan hoih tawh kizem a, monu kisepna suang manpha. Zangkong bang a bang, mo kite nite monu pen kizem pha lua kisa. Khat vei a mel bang kihai liang. Kiten ding nite pen a la pian saya nai thum a tawm pen bang kipuai pen meite. Kipuai kisu. Makeup that sagih i lian. Mit mul bang za, a mit bang del simsem. A git ciang a lu zang ban dok wan kang sitset. A vom them cing a bang pak dil del to kituam hi. Wakate bang a khe bek tuam le a nung pan kai tuat lai. A mo lian ten let phei sak i lai. Kang ci tak a. A vom them za khat to kim. Monu kisepna suang manpha. Tua ciang, tua monu te, tua suang manpha hong bulai ve, seng khawng, kham khawng, seng khawng hi na, te del del, te del del sang lut, sai pan a kawm vive. Hi ta se le, hoih thei pen ding a kipuahna sa te, te del del, te del del a. Hi na, tua chairman sep te na. Tu-in mote kitenna innpi sungah hong lut ta ding uh ahih manin mipite in ah zahtakna pia in dingto ni ei a cih lian leh piano tumten bang ci ta? Deng, deng, de, deng. Deng, deng, de, deng. Deng, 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 deng. Deng, deng, deng. Deng, deng, deng. Hong cih leh masa a paktawite khawng lut. A dente a monu zong na, a mo lianu zong nasa taka kipuahsak a hong lut. Ni ci pai lamlam ke. Mo lianu pai ta ke, monu zong pai ta ke, kian ke. Tua kipan mipi khempeuh in pulpit lam en nawn lo. Kong lam bek a kian ngengai ke. Monu cik ciang lut tam cih bek in. Tua ni a pen biakinn sung bup a in a kua kimu nuam? Monu tum nuam. Amen. Monu pen pak dildel, suang manpha te deldel te tawh a pa tawh kilensa. Kong biang ah hong lut a tol a kimu phet a kipan. Mi khempeuh pen mawk lo mawk ding nawn lo. Ding nawn lo. Hi ci kei. Hi ci kei. Khat pa bangin a monu tal a muh pet a, a gen hi. No, eno, eno, hong lut ta, hong lut ta. En di ve, en di ve. Hoih lua, hoih lua. Hoih sa lua, hoih ve. Tua ni a, hoih a kisa pen monu ahi ve. A kian nuam pen monu. Suang man pa kong tawh te deldel. Puan pen pak si. Nin peuhmah thiam nong bang lo. Tunin Jesu sanin tua zah nang zem siam ta hi. Monu kisepna suang manpha. Tunin a nang hong mawhsaksak hong kawkkawk pen dawimangpa hi ve. Amen. Pasian muhna a tapa Jesu sisan hangin nang tua zahta a pahtakhuai monu bang kikoih ahi ta ve. Thuman puanpi tawh kei hong tuam ta. Nang na zuau thei a, na duhhop a, na huai a, pia mi a khemkhem pa na hi zongin Pasian muhna mi thuman pa suak ta. Mi dik pa suak ta. Mi hoih pa suak ta. Mi namtui pa suak ta. Mi namtui nu suak ta. Mi dik nu suak ta na hi ve. Thuman puanpi tawh kei hong tuam ta. Phat lo thei lo, hei, pian lo thei lo, Kha Siangtho hong le. Amen. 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 Dikna na ngaih ta maw hi lo? Jesu i mawhna pua. Ama dikna ei a khawn khong hang pia hi ve. Tua mi tuni a phiaungmatchia, righteousness. Dik kisakna pen thalawh hi lo. Thalawh hi lo ci lo. Gamtatna hang hi lo. Hanciamna tawh kingai lo. A khawn khong hang kipia. Letsong. Aina le gupna letsong hang kipiak bangmah in, nuntak tawntungna letsong hang kipiak mah bangin, mawhmaina letsong hang kipiak mah bangin, tunin dik kisakna mawhna bang kiukiu nawn lo cihna pen letsong hang kipia hi ve. Amen. Amen. Tua hi manin tena i la sak, Kawl la pen sak kik leng, Tungpu phuah in a, a ve sak kik leng. ညစ်ပေတဲ့ ဒီအပြစ်ဆုံးများကို အသွေးတော်နဲ့ ဆယ်လောင်းဆေးခဲ့ပြီး ဖြောင့်မတ်ခြင်းအမွေအား သူအပိုင်ပေးခဲ့။ A pai. Amen. Na tan tawntung ding a kipia hi ta hi. Tua mi tuni a nang Jesu zong midik na hi lam a kitel ding Topa'n thupha pia ta hen. Tuni a kikhawm kha teng hampha hi teh. Jesu sungah na dinmun mah na kong ciah kik ta hi. Nang pen Jesu sungah mimawh hi nawn lo, midik hi teh. Kawkbanna nei nawn lo, midik hi teh. Nang le nang zong kihawmthaw nawn ken. Mi zong hawmthaw nawn ken. Jesu in hong san bangin nang kisang in. Pasian hong koihna dinmun ah a ciah kik ding Topa'n thupha pia ta hen. Amen. Gupna na ngah nading Jesu na up a kul mah bangin, dikna na ngah lam zong upna mah tawh na san kul hi. Koi na feeling en cin. Na cik mul zong tho tuan lo pi. Kisai lo. Amen. Na lung zong hong nuam pah hiauhau tuan khol lo kha kita se. Kisai lo, na feeling tawh kisai lo. Jesu in sem khin ta. Jesu in hong pia khin ta. Na mawhmai na ding aman hong pia khin. Na mawhna dan thuak ding aman thuak hi. Tun aman ama dikna ei a khawn khong hong pia khin. En ngah khin ta hi ve. Tuni midik ahi lam a kimu ding Topa'n thupha pia ta hen. Na kha mit kihong ngiat ta hi. Tuni dawimangpa in kuate nopneh. Jesu hanga midik ahi lam a kitel lote nopneh hi ve. Na mawh ve, na mawh ve, na khial ve, na gina kei ve, na upna zong citak lopi cin, na zuau ve, na duh buai am lai ve, a man lo lunggulh na tuamtuam na nei ve. Hong gen, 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 hong gen, gen. Na thadah lai ve, thadah ve kilo, uisam tawh thuah lai. Ai na le. Wakate ve thadah ve kilo, uisam tawh thuah lai ve. Amen. Tua zah tan dawimangpa hong mawhsak in nin tek na tung hong khia khia ta leh. Tunin singkhia in na. Jesu hanga midik hi ci a phawk ding Topa'n thupha pia ta hen. Amen. Amen. Khatvei sa dih ni. Sipipa puan hoih tawh kizem a, monu kizepna suang manpha, tua bang tekin Topa'n hong zem a, ka Pasian hoihna lamdang e. A manpha pen tatkhiatna puanpi in kei hong tuam ta, nun kilamdang, pian kilamdang ta. Thuman puanpi tawh kei hong tuam ta, phat loh theih loh, hei, hei, Siangtho hong le. Na pasal in gina kei teh ci-in hong ko ko ta leh, Pasian muhna nang midik hi teh. Amen ci vo nupite. Na zi in hong tawngtawng in gina lo nang pa piaipuai hong ci ta leh, Pasian in midik hong ci ta. Pasalte amen ci vo. Amen. Tuni in hong gen ning, na ngai vo. Na ngai vo. Thupi mah. Na zi in hong koici muh, na pasal in hong koici muh, nang le nang koici kimuh, midangte nang hong koici muh, nang le nang kikoici muh cih sang, Pasian in nang koici muh cih thupi zaw hi. Pasian in nang pen a midik in hong mu hi. Na mawhna mai kiukiu in hong mu ta hi. Sianginn tumul sangin a phak zaw in hong mu hi. A midik in nang ciamteh hi. Dawimangpa nopneh theih mawkmawk ding hi nawn lo hi teh. Amen. Pawlkhatte tu hun teh, na khat peuh piang leh dawi na sep ai ve. Dawi na sep ai ve. Pasian na sep sang dawi na sep bang tamsak zaw se. Dawi sang Pasian, vantung mite sang bang dawi bang tamsak zaw ding kei. Na khat peuh pen dawi ngawh. Ute naute, nang tungah dawi thu nei thei nawn lo hi. Om kei ci khang, om nop le om hen. 1000 vei om dongin i Pasian Kha Siangtho le a vantung mi tul sa tampi tam zaw lai hi. Halleluiah. Khut bengin Topa pah hi. Amen. Midik hi maw hi lo? Midik hi ta maw hi lo? Hi ta maw hi nai lo? Hi ta ci teng khut lam. Jesu hangin kei midik hi ta ka ci. Khut beng. Lungdam ei, lungdam ei, Topa thupha pia hi lo, Topa thupha pia hi lo. A ke na ming pe leuleu hong ei. Amen. Tuni in eite midikte hi ta hi. Dawimangpa nopneh dingte hi nawn lo hiam? Dawimangpa lau khuankhuan dingte hi nawn lo hiam? Amen. Tun Lai Siangtho mun khat sim ning, thangah mahmah ding hi uh teh. Roma a lian 8. A neu 33. Roma lian 8, a neu 33. Ka nuang zui ko maw? Roma a lian 8, a neu 30. Pasian a teelsate kua in mawhsak ding hiam? Nang pen Pasian teelsa hi na hia hi lo? Hi ta na hia hi nai lo? Hi ta maw hi nai lo? Hi ta na hi leh, Pasian in a teelsate ci hi a, Lai Siangtho in kua in mawhsak ding hiam? Tuni in nang kua in mawhsak ding hiam ci ve. Amen. Pasian a teelsate kua in a mawhsak ding hiam? A diksak, a dik a sapa in Pasian ahi hi. Nang kua in hong mawhsak ding? Dik hong sapa pen kua ci ta? Pasian. Na mawhna thei lo maw Pasian in? Thei. Na themna nemna mu lo maw? Mu. Ai tua pipi mah a Tapa Jesu sisan hanga nang pen dik hong sak hi nai ve. A mawhpi mah dik hong sak hi. Amen. A mawhpipi mah dik hong sapa nang mawhsak lai dia? Mawhsak lai dia? Mawhsak nawn lo e, aman a dik hong koih tai ve. Ai na ne. Amen. A Lai Siangtho aman le mah kidong, aman mah nang dawng ai ve. Pasian teelsate kuan mawhsak ding hiam? A dik sapa pen Pasian hi. Amen. Pasian mawhsak dia le? Mawhsak lo e, a mawhpipi dik hong sak hi ve. Ai na ne. A sa Pasian ahi. Ka kite a bala. Ka nung hang zui bo. A mawhsak pa in. A mawhsak pa in. Kua ahi hiam? Kua ahi hiam? in a mawh pipi dik hong sak in leh a mawhsakpa kua hiam ci teitei ve, dong teitei ve. A banah hong zui bawk maw. Sihna a thuak tham loin, Sihna a thuak tham loin, sihna pan thokik a, sihna pan thokik a, Pasian zial lamah omin, Pasian zial lamah, eite a ding, eite a ding, thu hong ngetsakpa in, thu hong ngetsakpa in, Khazih ahi hi. Khazih ahi hi. Amen. Amen. Tua leh Pa Pasian in hong mawhsak ahi lo ahih leh Jesu Khazih in hong mawhsak tam? Ci hi ve maw? Mawhsak lo e. Eite mawhna hang ding mah si in, a sih khit teh thokik in. Tun eite mawhna tang ding si bek in, a sih khit teh a thokik khit teh Pa Pasian zial lamah tu in sun tawh zan tawh a tatsa eite a ding thu ngetsakpa in Khazih ahi hi, ci hi ve. Amen. Amen. Tua leh Pa Pasian in nang mawhsak lo. Eite mawhna tang ding a sipa sihna zokik a thokik pa lah hong mawhsak lo bek tham loin eite a dinga sun tawh zan tawh thu ngetsakpa pen Jesu hi, ci hi ve. Halleluiah. Halleluiah. A Pasian mawhsak lo na tel uh hia? A Tapa Jesu in nang mawhsak na? Mawhsak lo. Hong it hong gum tentan. Amen. Tun Lai Siangtho mun khat en lai ni. Johan masa lian 2 a neu 1. Johan masa lian 2 a neu 1. Johan masa lian 2 a neu 1. Ka nung a zui uh maw? Ka taneute aw, note in na mawh loh nadingun hih thute lai sungah kong gelh hi. Mi khatpeuh in a mawh leh midik ahi, midik Jesu Khazih ahi eite huhpa Pasian kiangah i nei hi. Hih Lai Siangtho in bang ci, ka taneute ci, eite gengen nai ve. Mawh nawn kei vo maw, ci ai ve. Ai na le, i mawh ding pen Topa hong deih nawn lo. Ai zong hong ci ai ve, banah. Note lakah a mawh kha peuh na om lai uh leh. I mawh kha lai kei hia leh? Note lakah a mawh kha peuh na om lai leh, eite a dingin ah midik ahi Jesu Khazih Pasian kiang nei. Midik ci ai ve, ei Lai Siangtho ah. Ai a Mangpau in bang ci a, advocate. Advocate ci sim leh. Advocate ci sim a. Advocate ci pen bang ci na hi ta? Sydney pa. Sydney. Thukhen zumah thu a kineih takteh, thukhen zumah thu i neih teh kua kicial hi ta? Sydney kicial. Sydney te i cial, Sydney te siam leh thong ke ding kim lai hong suaktasak zo thei uh ahi ve. Ai na leh, a theih ngei khat hong gen leng. Khamtungah mi khat bawng gu a kingawh. Bawng gu a kingawh. Palikte manin, palikte pai in ah tua pa thong khia. Tua leh a thukhen ding ni tak ciangin tua bawng gu a kingawh thong khia pate innkuan in Sydney cial. Tua Sydney pa pen a siam mahmah khat hi in ah, thukhen zumah kisam, a thong khia pa zong sikhau tawh kibulsang pai. Palikte zong zui. A thong khia lam pana teci dingte zong zui. A bawng neite le a taya suaite le a teci dingte zong hong zui. Tua leh thukhen mangpa mai-ah Sydney te thudot khuan nei ciangin, Sydney pa thukhen mangpa mai-ah taya a suai bawng neite dong ci hi ve. Tua hi leh hih pan na bawng gu takpi hi ci-in na mit a mu na hi uh hiam? Ci a, mu sam kei ung ci. Tua leh bang dingin na bawng uh gu ci na hi uh hiam? Nung nipi zawh ni nga nitakin ka bawng uh mang hi. Tua pa, tua laitakin tua pa a inn ah om kha hiam cih kei na om lo hi. Tua pa pen mi in khua sungah a gente guta thei ci-in gen ahih manin, a inn ah la om lo ahih manin, hih pa pen bawng gu hi teltel ding hi ci-in ka ngah uh hi. Ci a, a bawng nei lamte in ah gen ci. Tua leh, aw hi maw, a ci khit teh Sydney pan, tua hi leh tu in ah bawng gu a na ngawh pa uh dong ding hi, na ngai un ci. Nang nung nipi zawh nitak, nung nipi zawh ni nga nitakin kua pai ni hiam? Hiah ka lawmpa inn ah hoih hi. Ka lawmpa kawm hi. Na i bang a dong tu niam a tut tan dong gen. Tua dong kei ka lawmpa dong mei gei a kiho hi uh. Ka lawmpa dong. Ama niam tua pa nei na ngawh takpi hiam tua na ta ki. Hawh mai hi. Tua ni dong tua nai tua dong kiho tutu hi uh. Tua le Sydney pa. Tu in na bawnggu pau pen nung nipi zawh ni nga nitakin bawnggu hi cih na upna uh pen a inn ah om lo hang hi. A inn tu in a man teci tawh a hawhna pa kong pai thei hi. Tua lita amau hi a lawmta in kikhawl in a inn buah a lawmpa inn ah tu in mei awi uh hi. Tua hi manin ah hih pa bawnggu hi cih na cih uh pen na theih taktak uh hi lo in, na mit a na muh hi lo in, na upmawh a gen hi lo na hiam? A cih ciangin, tua den a cihna ding na, hi mai hi, ka upmawh hi. A cih ciangin, Sydney pa in, tu in upmawh thu tawi pa kolbulh khaukhih thuak in thong ah khia nei man hi. Na theih tel lopi uh, na upmawh thu tawh mi khat gentheisak suak na min, na upmawh hi zaw teh ci-in. Sydney pa in amau limtak a taya suai kik in, tua a bawng neite thong sungah tum. Bawnggu a kingawh pa pen ciah hiau hi ve. Si lo. Sydney te a siam leh mawh neite kiphelkhia thei. Ahi na leh. Tuni in ah eite i Sydney pa pen Sydney mawkmawk hi lo. Eite mawhna tang ding a si pa. Amen. Eite mawhna mai na ding a sisan pua pa. A kivui khit teh sihna lo ah a thokik pa. Tunin Pasian zia lamah tu lai in ah eite a dia sun tawh zan tawh thu ngetsak mah. Eite a dia si in a sisan pua bek tham leh tuni dong tatsat lo a ei a dia thu ngetsak a i Sydney lian pen Jesu hi. Amen. Leitung Sydney siamte nangawn in a kingawhte phel thei ahih leh, tuni in ah eite Sydney pa Jesu sihna zo a thokik pa pen Sydney lakah Sydney siam pen hi ding hi. Amen. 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 Tuni in ah gentehna in ah a tapa a tanu khat mawh nei, tun gentehna hi a, nang na min bang bang hi bang kai ta. Man no. Indianapolis a man no. Dawimangpa nong khia hi, Pasian khia. Zan nitak kong Pasian thu a ngaih khit teh a ut teng ngaihsut sut lai. A siam kiang hong khia ci ni maw gentehna. Ai na leh. Hong khia cia. Tua khit teh Pasian kiang hong khia khit teh hong kisuangsak lai ve, nang kawkkawk lai ve. Ai a. Topa Jesu Pasian zia lamah tu i gumpa Jesu i Sydney pan na sak hi hian. Jesu in bang na ci? Ka Pa Pasian aw, man no pen mawh mah inteh, khial mah inteh. Leitungah mi cidam khat ahih manin kua bang khawng ngaihsun khat ahih mah inteh. Ahi zongin. Amen. Jesu in ci sa, ahi zongin. Hih ka tanu man no a ding ken ka si bawk khin hi. Ka tanu man no mawhna khempeuh ken ka si tawh sawm khin hi. Man no mawh lo ci keng mawh mah, ai, ka si in tavuan la khin hi. Tua ka sisan pen man no in um in muang hi Pa aw a cih pen phek sai, dawimangpa pau thei nawn lo hi. I sitna lian Jesu hi. Tua tuni Topa Jesu pen eite mawhna tangin si in kivui in thokik in Pa Pasian zia lamah tu in sun tawh zan tawh ei a dia thu ngetsak, ei a dia sitni zatsak Jesu hi. Amen. I vekpi i min teng man thei hi. Dawimangpa in nisimin hong khia in hong ko ta se leh, tuni in ah Jesu in ei a ding sitni sepsak in dikna puanpi tawh hong tuam ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Khut beng in ni Topa pahtawi. Amen. Na tel uh hia? Na tel uh hia? Tuni a dawimangpa nasepna lian penpen khat pen bang hiam cih leh, tuni in Jesu san tawh a kitanza Pasian tate i kisuan nading, i kithasun nading, i kisungsiat nading hong kawk den, hong mawhsak den pen dawimangpa hi. Ahi zongin tuni in Jesu si na et sialsial in na mawhkhakna khempeuh mai in dikna puanpi nang tuam cih um den ding hi teh. Tua pulak den ding hi teh. Halleluiah. Dawimangpa in ut ut a hong ping pavei thei ding hi nawn lo hi teh. Tuni nang pen Jesu hang a midik hi teh. Halleluiah. Amen. A tawpna, Sia Zel Ping pai lai-ah a thugen khat tua hong khum nuam ing. Tua a thulu pen Na va tawt ci thu hi. Na za ngei uh hiam na va tawt? Za ngei maw? Pawlkhat ten za ngei, pawlkhat ten za ngei lo. Na va tawt, na ngai maw maw? Nyaupa khat om hi ci. A man tapa khat nei hi ci. Huang lianpi nei hi ci. Huang lianpi sungah va tawt khawng khawi, ak khawng khawi, pang namkim khawi, lui khawng luang selzel hau mahmah, nasem zong nei, pak khuan puah ding, lopa khoh ding, inn sungah nasem ding, kuang sawp ding, an man a vekin nei tua miaupa in. A tapa pen it mahmah. Tua miaupa in a tapa vaikhak, ka ta aw, hih ka va tawtte pen it mahmah hi. Pa ka vak ciangin zong limtak na kepsak in. Ui khawng in na peh lo na ni, midang na suk hau lo na kepsak in. Nang nei no maw, a ci. Kawmkal ah ni khat a pa a vak kal. A tapa pen tangval lo ahih ciangin om mawh pen cin. A saili tawh a khut mui tumna i sin a, a va tawt kal a kap mawngmawng le kha takpi. Kha bek hi lo si le uh. A sih ciangin lau lo ta. A pa in a vaikhak kawmkal ah a saili tektek tawh a va tawt pen kap lum kha mawk a, ziak kis maizum lua lau lua, a pa tai ding kihtan lo ta. Tua ciang a pa in a theih ding lai cia tu khat lai in a leito in a va tawt phum. Ahi zongin a buai luai khat ah tua bang a pianna a patpanna tawp dong a inn uah nasemnu, a kuang silnu, a nuannu mu kha ci cia. Tua a nasemnu na muh le ma deih cia, a tapa pen lau lai cia. Hehpihna tawh ka pa kiang gensak ken maw. Ka pa nong vaikhak tektek mah tun, va tawt ka kap lum kha mawk ka ciang, ka pa theih loh dia, lei sungah ka phum ing, hong gensak ken maw, a cih leh a nasemnu in, ka kam nong ip a, a gen lo dia nong deih takpi leh ka sawl bangbang nong man ding leh ka kam im bek ning ci. Tua leh nong cih bangbang hong mang ning ci. Tua leh nitak an nek khit ciangin a nasemnu zong a thadah pian ahih ciangin, hong pai na papa, kuang sawp o, ci a, amah sawp ngei lo ci a, sawp ngei keng, ut keng. Sawp o, sawp lo ding. Sawp nuam lo, sawp le sawp ngei lo. Sawp ding maw, sawp lo ding maw? Sawp lo ding. Takpi maw? Takpi. Na va tawt. Na pa kiang lawt ding, a cih lian leh. A pa wan, sawp mah ni, sawp mah ni. Sawp. A kuang sawp khit teh, inn zong phiat lai o. Phiat nuam keng, phiat ngei keng. Phiat ding maw, phiat lo ding? Phiat lo ding. Na va tawt. A phiat mah ni. Nisim a kuang sawp zel, inn phiat zel. A pate munute na thei lo, kizen bang sa zel. Ai a mai pen khing kei. Sawt simsim takteh a pan dong. Ka ta, nidang bangin suahtak mai kei si cian mai khing si. Bang tuak peuhmah na hiang gen sin aw, a cih takteh a tapa in a tuah khak thu a, ka tawtte limtak na kem in cin hong vaikhak gige na pi cin. Nang om lo kalin ka saili ka mawk lot leh na va tawt it mahmah kap khat kap lum kha in a, nong theih khak ding lam lei sungah phum ing. Ka pen hiah na sem nun mu kha cih cianin ka pa kiang gen kei o ka cih leh hong sawl bangbang na man le gen kei ning cin. Ka cia nitak sim hian nek khit teh kei ut lo pipi nang kiang gen ning lau ka cia kuang sawp den in phiat den ning. Kei kuanga ka ci ka lungsim nuam lo hi a cih leh a pa in, ka tapa aw, nang pen ka tapa hi teh. Va tawt khak gen lo, va tawt khempo, ka huang zawna khempo te sang kong it zaw ka ta hi teh. Va tawt khempo a si khin phial lo hi, nang hong it zaw lai ding hi. Tuni a kiman lau nawn ken, a pan ci hi ci. Tua teh, tua tapa pen nuam lo a suak ta lo. Nitak an nek khit teh tua nasem nun, pai o na papa kuang sawp o. Sawp kei ning. Sawp ding maw, sawp lo ding? Sawp lo ding. Na va tawt. A cih teh man lau lo. Amen. A pa maisakna ngah khin ahih ciang. Amen. Inn phiat lo, phiat kei ning. Phiat ding maw, phiat lo ding? Phiat lo ding. Na va tawt. Lau lo. Amen. Tuni dawimangpa na hih teh na va tawt tawng to ding hi. Nang gupna ngah piang dang na ciang, zan nitakin na tuah ci, tu zingin na tuah ci mah leh na ngaihsutna peuh leh na pau ve, na heh ve, na nuak ve. A tuamtuam ang kawk hi. Na va tawt hong ci tuni Jesu sang kicing ta. Ka Pa nong maisak ta. A dikna puanpi hong silhsak khin ta. Lau nawn kei ning a ci thei ding Topa'n thupha pia ta hen. Na tel uh hia leh? Na tel tak peuh hia? Na mawhmai lam na tel na. Jesu sungah kua na hih lam na tel na. Nang pen Jesu sungah kua na hi ta? Midik. Ci bo, Jesu sungah kua na hi ta? Mimawhmai, midik. Pauban na nei nawn lo a hong kikoih ahi ve. Bangin hong koih? Jesu si in hong koih ahi ve. Tuni Pasian tate tampi takin hih thu thei lo ahih manin kisuang thapai, kisungsia thapai, lungneu thapai, amah le amah kihawmthawh thapai, a sep ding bang sem ngam lo, a kalsuan ding bang kalsuan ngam lo. Kumpipa ta, kumpipa tanu hi napi cin lungsim neu den. Na dinmun thei lo, dawimangpa in hong ping pah vei den hi. Um nawn ken, Pasian kammal um in. Pasian kammal nei deuh ci, note teeltuamte, a luah thei pawlte, siampi nam, kumpi nam hong ci ta hi ve. Halleluiah. Tuni nute naute, lau a, ling a, maizum a, kun khakha vak dingte hi nawn lo hiam? Vak dak to a, kumpipa ta. Tuni-in ah England kumpipa tapa, Prince Charles, Prince bang hong pai hi leh kidawn ziahziah hi ve, kumpi dawn a kidawn deh ve. Ahi na leh tuni nang na vakvakna na theih loh kal a kumpipa tanu, kumpipa tapa na hih loh a kiphawk ding Topa'n thupha pia ta hen. Na mawh mai, na mawhna mai, midik na hih lam a phawk ding Topa'n thupha pia ta hen. Aw, na Manglai theih loh khawng, na Mangpau theih loh khawng kisuang thapai ken. Manglai le Mangpau hang a mi thupi lo hi teh, Jesu siang a mi thupi hi teh. Na laitan le na laitan neih loh khawng tawh kisuang thapai ken. Na sum neih loh, na note neih loh khawng tawh kisuang thapai ken. Aw, kan veivei te na hai tuttut khawng kisuang ken. A hai tuttut te mah gum ding pai Jesu hi. Amen. A i nimnem te mah gum ding pai Jesu hi. Amen. Kan vei ka sangmangte khat, Taunggyi a sem, ka sangmangte khat siamah suan dingin phone hong hopih ahi ve. Sia Mung Tawng, ka pawlpi themte mah lianna tawh ka zin buaina tam kei vaw. Ka pawlpi mite pawlkhat phengphi la uh tua gamta uh bang ci peuhmah ding ka na siapa ka lungkham kei ve. Suan Cing, siamah Suan Cing. Pawlpi ci pen hi sinsen ding. Ahi zongin hi nimnem zel ding hiam? Ci kei. Ka cih leh man, teling ei, ci leh. Teling ei. A phone kei. Ute naute na man, pawlpi ci pen i sinsen ding hanciam. Ahi, i nimnem te zong telsiam ding. Mi a i omte zong pakta ding lungdam hi. A hoih pha lo i om, om kha lo ngai veve ding. It veve ding. Jesu pen tuate it ding mah pai ve. Tua pen tuni na i nimnemte Pasian hong pang pai hi lo. A i nimnem kei a ding mah Jesu pai hi na cih theih ding thupi ahi ve. Amen. Pawlkhatte pen amah le amah kihawmthawh thapai in a awm a tup tawh, a tal a tup tawh. Lam lam. Nang deuh in kici. Kici ci kei. Nang a nang na hih lam Jesu in hong theihsa hi. Midik in hong koih ta hi. Mi lo mi lawm lawm ci ci ken. Ahi bangin koih suk lel in. Nang hong it bangin amau zong Jesu in it hi. Nang a kina lopi mah midik hong koih bang amau zong dikna in koihsak koih khin ta hi. Tua manin mi zong na sandan siam inla, Topa Jesu in na mawhna hong maisak a midik hong koih ahih leh nang zong Topa hong maisak koih, nang le nang kimaisak inla, nang le nang na hih bangin kisang lel inla, midik na hih lam kiphawk inla lungdam in. Kalsuan inla mainawt in. Na va tawt hong cici ta leh lau nawn ken. Midik hi. Amen. Va tawt khempeuh sang a manpha zaw ka Pa ta hi. Va tawt khat gen lo. Va tawt gen lo, a khuang bup kei luah ding hi. Vantung a va luah ding pa hi lai hi. Hong paupih bik aw dawimangpa. Na mai zumzum ding tawh ci leng ci lamah ai ding hi. Hi mah viu mah tawh dawimangpa, nong cih mah bangin ka tua cih zawh sawt ve, ka kinan loh sawt ve, na cih pah khuangkhuang leh hong pan tha ngah lo ding a ban hong zomzom ding hi. Na thanemna bang liansak tektek hi. Eite khat veite thanemna tampi tak a phawkphawkte khawng pen a kiniamkhiat ci deng hi ve. Hi a lai ve. Hi lo hi ve. A kiniamkhiat hi lo. Hong thanemsak ahi ve. Eite thanemna zong nei mah ai zong Jesu hang a midikte hi hang. Jesu hang mi siangthote hi hang. Siampi pawl hong cite hi. Luah thei pawl. Kumpi nam a cite hi hang. Tua manin tuni in ute naute, Jesu hang a na mawhna a bucing in maita. Topa nang hong mawhsak nawn lo. Hong mawhsak pen dawimangpa. Tuni nang pen a mawhpi mah dik hong sak a, ei tang ding sinam tung a si bek tam in thokik a Pa Pasian te mah sun tawh zan tawh ei a ding thu ngensak a, ei a ding thusit ning sak tak pa pen Pasian Tapa Jesu hi. Lau nawn ken, midik hi teh. Jesu hangah midik kua? Hakpi tak ci, Jesu hangah midik kua? Jesu hangin pauban na nei nawn lo kua? Kawkban na nei nawn lo kua? Midik ahi lam, midik puanpi a silh kua? Siampi na mah hi kua? Kumpi na mah hi kua? A luah thei pawl a cih kua? Mi siangtho a cih kua? Nang hi teh. Lau nawn ken. Ka gina lopi cici ken. Na gilan la na gina lo na thu kikhen lo. Singlamteh tawh bek thu kikhen. Jesu sisan bek tawh thu kikhen. Tel cihtakin a tel ding Topa'n thupha pia ta hen. Halleluiah. Hih thu tua kong gen ciang na tel taktak uh leh tutung Indianapolis kong pai pen kimet lo khin ta. Tenteh vanleng tawh ka ciah pah viauviau phial. Hih teng pen mi mawkmawkte hi ngei nawn lo ding hi uh teh. Mi gualzote hi ta uh teh. Na tangthu kilamdang ding hi. Amen. Tua khamuanna in hong hangsansak ding. Tua khamuanna in hong lungmuangsak ding. Tua khamuanna in na mai hong taisak ding. Tua khamuanna in tawldamna hong pia ding. Tua khamuanna in laulohna lungsim hong guan ding. Tua khamuanna in upzawhna tha hong guan ding. Tua khamuanna in nang mai hong nawtsak ding hi. Na tangthu kilamdang ding hi. Na tel uh na le? Na tel takpi hia? Amen. Amen. La ka sa ni, thu ngen ni, lungdam ko ni. Tua khit teh dotnop a nei na om leh dot kua na.